ladak barpi barsu kidam je phan allang ave am hang chingmur je phan lang ave kiso dera tum hi jang ya phan lang ta ave latum ahi yang tunglo polonte latum angtan si dam si latum barpi barsu bangati Kela punat kelang si pipe inke bathroom ta mane ter pijalo inke kanem thu ong hedi emena si phenyl da chinam nanglo mane safa phan damun edalo jalo inke don edalo angdim kitan ong he Activity atum alatum machelang se asonte messenger tame alang tum lage pangkri polo lahi ke alang tum methang along reaching hon akhe ching hon bosonte la son na kisung chitong te polo tame non ge dak pan thek dak alang tum methang khe phan methang long ri phan chat ching hon ave lain lo ni pi bang ke la sin non ni tum la son kisung phonang lo bhejong dai tum patient men indura patient men tum chingkilong parnisi indura patient aphan dak vanlo hala attendant bangta non ke sothudesi late admit nang kok lo nang Masih dam dedar lo along kaprek si dam nang kok lo. Dak masih ili tahu son si dam pemati dilang ave pelote. Inda si dam dedar lo dak bangke. Ilang ave pelote ili dak tek dedar lo mati. Kardom nili sondro sing rongpi aprang sin north east karbi life kelang arat don aphan kardom nak pajirek lo kardom non nili kedo la ke karbiang long along ri dipu rong sopi along kedo dipu medical college and hospital along sido kopia porsi pini nili tum north east karbi life pela bangso se kachelanga hemlong nang komri ke bang nang kok ma polotangte nang li tuma phan nang than polotangte nang li tum ta nang li reng ang mi thur somji kopia porsi areng ang mi thur somji punele ki puma moni datum lang ko ansia ke nang sotlo lake oso thi lapen kikri ke sar tumata chinilo lason thak thak si lang pen si rengji la pen lang a joini si munira pran dam nang kokji laso jok lang kon sia kenang sot lok plotangte ili tu munira phan chot kali marat maring api pen chenglok theng pi theng prang pen chenglok ason ache the bang waya pi tum ana phan bangke lang a kenang sot the pik chenam lason aporo hut dak difu medical college and hospital along lang kavya joini pen dak se kachelang ke bang abang phu ke ongdung ke duk dat kelak dat la pen kiso kyun e pen nang ana bang photum lang kavya joini pen kisung kacetong nang pabirta nilitum arjulong labangso alam ko anma ahok labangso dak ni trok soselo dak lang ka chinglu ka chingtia pan ka siksak barpi barso ke nama pan ka siksak lapuson polatang te keso ka chelang kiun e atum lake chinglu chingthilong le dak barpi barso ke dam pen long le si keso ka chelang atum chot kalisi keso ke wan atuman ta keso thuji an pinpo lasi labangso birta angton pen klar dak pen ka chini jia pan sinilitum dak video journalist govin tiso nili long do nili tom dak nang thomri banglo lasi dak se ka chelang abang photum pen nili inut bahini tom pen nili kaju ka chetan panje phan nili bori poning tung oni nangli phan lam thesi arjung tung dak nili tum difu medical college and hospital along lang ka vyarchi ding olo pusinil tum arjulong lasi nangli tum comment tu pen dak se ka chelang ke bang ni Nilitum he. Nitom lo sita me las nitom pedmang des sita me lang ave pen lang. Nilitum hem pen lok se lang keceban. tela kijuna lang la pen barpi barso kedam ke kon la ke nangli tum koson si ka siksak chetong ponang kok lo Nilitum he. nangli tum barpi barso ke dak kedam abar sai be pin no bola dak lang ave plotang Dak dam masih dam dedar lo along kaprek si dam nang kok lo. Dak masih ili tahu son si dam pemati dilang ave pelote. Inda si dam dedar lo dak bangke. Ilang ave pelote ili dak tek dedar lo mati. Pipo silang ave dat ma pulo. Ada belum sepipo angke ave lo. Arning samta ave adapta ave pete son lo di. Bukan col lo. nangli tum kona arong sor ni Nilitum he rong kang jang pen. ahok lo labang so abirta ni litum karjulong pen dak kewang nang litum sita me theklong prong lo dak keso ka chelang kewan atum dak arni si ni chot kalialang litum ni thom kewang pen pini arni antala dak awar sai joy ke pen lang long le lang la pen ki jona lang pen chenglok alang litum chinglu chingthi barpi bar so kedam alang anta dak ajat awar sai ta ave tangte karbeng long long ake the nai joy ke pen se ka chelanga hemplo tangte difu medical college and hospital hen lo tangte labang so hospital lo anta lang awar sai anta dak authority atum pipon pe la pen jasmet bangke la medical department atum posita me dak kelang kapangkre ajoksi la puson mandat ma eli tom la bangke mang hume mialam la sidak do thulang inut bahini seka chelang tuma phanele arju poning tung pu ek lo korte lo nangli phanele arju poning tung nangli to mentu pen la dak seka chelang ke bang thanik jima Taring ko ra khoben lo. tarik engko ra khoben lo di nangli tum ke bang arni pen la dak langa war sai ko son son lo lang doma mante non ni Awi. lang ave di Adam nang sapa ho dopo lan ya lo.
La barpi barso ke dam aphan ta lang ave ma. Ave lo. Non ta tu ma khelo ben se chawan ya. Non ta. La kijun alang ta ke nam lok lo ma. Cái dân lang thấy nằm đó rồi. Cái dân băng cái nằm nó không là thế. Keso ka chelang atum jong si joy ke pen anam kijum pen se chelang long popusin ninga chethe pen si dak difu medical college long rong ara atum stame dak keso nang chelang wang po sitame dak tangka ka ve pen tangka anam jum hek pen se chelang long popu ninga chethe pen dak ke wang pen jong si dak barpi barso ke doje phananta kijun alang ta ka chenam nang la pen barpi barso ke dam alang ta me thang si ka chen dam nang pulotang te dak kopi si ale ke dolo asi bang mohong tum kapalam thedo ase guru na bai hal thokat koi no thokai balpo asi achai nong do jong sa hai chobai no pulotang te la so chai nong ke dokok sita avedet ating lo pusikipu lasi la solam the puthot ni le dak ka chingi ka chethan ponja panili inut pen inut sapso thi hek pen ni le pasik sagoe alang litum ta ke so chelang bom posi pula korte ta do korte phan ethe alam ne arju poning tum nang litum kona sor loko korte ini ke ini tunggu pu anjok haspani pen tanon ke dak la bang tarang so ko lo pesen bang ke kam choklen ma masih dah dulu he ke dak men tu ni kon lo nang litum dak se chelang pini pen ke ini pen itu tadi tang te la dak lang awar sai avi pin dak ching du ching thia phan barpi barso pula nang le thani ma lang bang ka pin ada balang tu sapa hu la do chot polan vela aju ta velo nalu ta velo barpi barso ke dam ta sik sak pik ponang le sak pik lo do thai velo mothai la pesen phang ke pon along ka plek pon elu mate har bak pon e dam ne dak se jene tene la ha lang ta ho pu pen endam halloween pen wan se pang pen se bikok mato la pesen phan la pesen phananta dak la barpi ka padam ji phananta nang le tuma ka prek long pen si lang wan si dak pang pen po an si dak barpi ka padam ti kalang di tangte la puson keso ka chelang keso kyun e tuma phan joy ke pen se ka chelang awar sai long pu pusinang le tum ta ke bang lokali ma de la si dak difu medical college and hospital authority la pen kar bang autonomous council la phanang le lam the se ko pine chuning ring tuma tu nang ring tung bang ke lang bang ke do wek nang pu la he apen hai ke rap pen do nang pu ko ya ahok lo labangso difu medical college and hospital along lang ka via kisung la son ke klang chot kali ladak non het jong ni thom ni privet lang ladak ato semet bang ke dowai dak ke joy pen mate joy ke pen ladak available ke long le joy ni penang an hur ke chosita melitum social media long la pen birta chatai long letum ke thek pon long dolo la son thak thak si pinia bang ke ladak ke pinia bang ke dak medicine mate dowai an chot kali si pinia bang ke langa war science non ke ladak awetang lo pusi dak penang an se ka chelang bang photum pulo la si dak nang litum phani litum paklang engtum ko pepon ma protang te dak medical college and hospital long blotang te langa war sai sita me mesanang ji sita me nang litum theklong lo la dak tap water sita me jo dak heng no rai an lo dak alang ke doji ke aphialam lo la dak jirnek te ka son sin litum ke bang pen ke thek pon long dolo la pen la dak nang litum phan video journalist govin ti sonang litum han paklang pon po nang litum phan peklang engtum te jirnek o sita me akinang sop aglam bang kon si ahok ma labang solam kachini ji pa meja phan pura nang litum phan la so video sita me litum nang paklang nang kokpo la si lan chota kali ladak lang ka viam chota kali si ladak medicine ka via alam ki sita me klang lo la pen dak se ka chelang hem dang ilitum jasmet barpi barso ke dodim bete ingthir pik nang ji la son thak thak si dak ilitum halloween pen so that une that ke chelang ke bang atum alang tum lang ka via joine la dak ka jirne ka joine se ok reng no that atum phan ke so that atum blotang te ingthir jir pen si donang ji pusi ilitum phan kai keta se kelang abang phu mate doctor satum ilitum phan abidi so nang pititi tangte dak ke alama bang ke parlin phaga son si ke thek pon long dokok la dak ka jirne pen chenglok la dak lang abar sai ave la pen medicine dak available ka ve pen pusita me non het jong iruyam ta avelang la dak lam ki ke klang ilitum thek pon long lo punat nilini noddo la si nia phanile thetheni alam the kar jupon jephan bori pon po oni nang litum dak comment tu pen dak nang litum se ka chelang ke bang ke ni Itum last Monday pen lo nang litum kona habar pen si bang na ne birla nang litum dak last Monday ke bang pen posita me dak langa war sai awe pin ma mantela ani si nini vetla Arni sini ni mana la so word nat he noni tum dat do bom nat bang se asa olang problem cha pula medicine word ke asa o available hoy he de per day long batai thom pi inke lapunat ke lang cpp inke bathroom ta mane ter pi jalo inke kanem thu ong hedi emena se phenyl da chinam nang lo mane safa phan damun edalo jalo inke don edalo angnim ke tan ong he
nang ditum dak last Monday ke bang pen sitame dak lang nang pipi la puma lang kipi mane ni tum ke lapu saward ke tumi senang sif lang mati mat lang ave pialo la saward he inge pedapen ta lang ave inge la son kiwang jibom ta mahinon lablo mati ko son si wang po asap uwang he peda lapu bathroom side na hello asap uwang ke la si kiwang hosi lang apa pleng don pialo amar alang ta meme bujalo nete rashes wang lablo pialo la char sampot he rashes hai wang lablo pialo lang ta meme det bujalo seka celanga hem pelotang te ingthir pik nangji la pen lang ke la ke maduta chini lo le tum seka celanga hem pelotang te awar sai mese nangji la senali dak jasamet bang ke difu medical college and hospital authority la pen Karbeng autonomous council panang le ko pisi puingtong Lalo, puingtung mane rason mane facilities pinang po mane nitum ta mane ke do open le dakiwang kali pujalo mane asap o pineji mane joy ke penji mane busentum takiwang mati lasinon ke laphan choda kali ilitum mane barpi barso kedam phanta langda chinam nang kok sonsi dokoglo pujalo chorolo ni kapachini thega pot ahok lo ilitum ladak langdam lo nang ilitum government hospital along ko piepot sike bang pelotang te ke ong dung atuma bang ke ladak anam jum hek pen mate joy ke pen ilitum se ka chelang awar sai longji pu ninga che the pen se ke ong dung atum ke bang titi a hok tema ilitum jong se private hospital along dam pelotang te ilitum mesen a bed sitame ilitum long ponji hadak chinglu chingthi lang ka dokove ilitum awar sai longji sitame abang phutina mat ke private hospital long ponsi se ka chelang unji la puke kali la silada government hospital along sitame jong si dak authority atum Karbeng autonomous council ta to medical department do department long da kikibo matum bosita me la hai long ke chelang chari duna kenang sot kopia pot lo plotang te la ke kiduk det kelak da tuma phan mate keso kyune adjustment keso kyune ban joy kepen se kelang abar sai ki pilong dia phansi la hai hui abar sai government pen nang pilo sita me ilitum jong si dak lang pangkre be plotang te dong theklong lo nang lituma phan ilitum non ha jong nang paklang pon lo dak latrine bathroom sita me ka jirne ka son si thek ponong lo dak tap water ke doji ka phialam lo ka henno la pen jirnek pik la si dak lang ave la pen dak kido kiso kyun etum ta pen nang an akisung ka chetong nang alam ki nilitum kar chulong pen na la pen nilitum dang nang kahomri pen abang non puthot klar dak pen la dak a hoklo dak langa war saya bang memepin mate awedet la bang so kisung ka chetong nang kok pun nilitum thek pon long lo lalo dak neli kiso dak kiso vek mate dak senang ke chelang vek abang pupen pusita me thetheni alam theni le karju ponji phan bori pon po athema lahe huya bang nilitum jasamet media tum pusita me nilitum a hokpet abirta kupima la rada thingno ke banja phansia ka bori do lasi jasamet punat keso ka chelang bom bang pupan le arju poning tung nangli phan malom support to endet ponangli so that pusita me nangli ladak si nang ke chelang ni ko an lo nangli thane jema ni lo ni la nini nangli kewang pen nang admit at pen posita me dak lang awar saya bang ave mate akisung do po nangli la soptha ko pila puje lang ke ni tum sung pik lo lang ga vi pin pole cholo la ba pi bar so ga dam ta rm pon bom dam bom hu khongan si dam nang lo ase medical college difu medical college po chi pudon di thak thumi me an yo lang da pador the pute college ke mani mati ho medical college ta hem ke thetan sitame arlo jong se jatta ve plotang te kwansi rd ke do pola polam thisalang li chepeklang ponola si non nelinang le phan karju kangtum mate nangli hin pen kachini pon kangtong lambang lalo nangli tum dak ke so ve ka tum sitame thek ponong lokana ki sung se ka chitong mal langka via joine lasik dak difu medical college and hospital authority la pen Karbeng autonomous council long mata medical department amasi dolo lahai kelang charija phan na sinangli la authority atoma phanangli ko pisi pointong authority atum alar tum chelang se asonte messenger tame alang tum lage pangkre polo lahi ke alang tum methang along reaching hon akhe ching hon bosonte la son na kisung chitong te polo tame non ge dak pan thek dak alang tum methang khe phan methang long ri phan chat ke ching hon ave lan lo ni pi bang ke la sin non ni tum la son kisung phonang lo ahok lo elituma department ta dolo authority ta dolo ke claim ke dama tum ta dolo sitame apora teng pen kupia son silituma phane kenang jima lai hui jong se kelang ka pangkre ve dokok plotang te lai hui department atum kelang ka pangkre lo pusi ke suk kana ka chelang daga tum sitame akoi pipon lo la siladak kedam tang apor hut sitame medicine available ka ve joine nona bang ke puthor la dak lang ka ve akisung ka chetong pena joine pen nang an akisung alam the sitame ke so dara tum pen chepaklang pono la long rialong se ka chelang ahem ka then nai pitang te difu medical college and hospital hendo setamela bangso se ka chelanga hemalong se ka chelanga tum barpi barso ke doje phan kijun allang ta ve la sila sobata kopila
Pini Difu Medical College along se ke chalang atum dak barpi barso ki damjia phan mahang ching muria phan su ka ching thia phan alang anta ave pa berta long sin tum menang humri lo a hok lo ladak barpi barso ki damjia phan alang ave mahang ching muria phan lang ave kiso dera tum hi jangya phan lang ta ave latum a hi yang tung lo polonte latum ang tan si dam si latum barpi barso bang tum dam nang kok la si tum pin thek dam nong lo lasi lapuson a condition si pini kar benglong autonomous council ke chari atum la se ke chalang atum phananta lang anda ke pador un idiot po bang ke la ke therak mi alam la ke pini medical EM mate medical EM in charge do alang li phan ke la medical hi nat ke palang dun jia phan si alang li phan ar pu pilu tebona pini tum theglong lo se ke chalang atum lang ka videt pena jok la tum sungnang piglo se ke chalang atum chot la pukali ladak ke pang thira sai akam ki klem atum stami nang pu lo nang than lo je lang ka videt pena jok la tum pang thir long le dalu final la ke dosi dame lang yong se ave de kam pi pesar ko se amu alang tum pen tum hanam than lo lama labang so lama hok lu alang le tum da ke pang thiria sai ki claim ke long le det pena jok pini medical college long along bangke men ai prung men thu prung sil tum thegam long lo non hejong dai tum patient men indura patient men tum chingki long parni si indura patient aphan dak van lo hala attendant bangta non ke so thude si lata admit nang kok lo nang ke la poson si non alang le tum itu marara tum chitong nang kok lo lasi karbing long autonomous council ke chare tum kopi asai ki claim rong lama pini la Difu Medical College lo anta lang padorn e set po bangke la ke therak mi alam binong la ke lang anta pidorn e pun da aka preka sai angdeng la tum kupuso la kupulo tum claim thek poke pini dak chola pogali la lang ka be chola pogali jong si arve nang janglo polo tang te la bang som medical college ok mangke aruman ke lang si pleng set ti dak flat de ti tum thek lam long lo nang tum thek long ji pini la get pe nang kilut loge la dakan ta ka du ka be ing han sai de ji dak se ki chilang emergency ki bang tum da dakan gari da banong le la tum la poson si pini tumara tum ki du ki sung chitong nang lo pin la si prabjin pen authority tum la EM in charge go posi alang li phan ke labang so asai ke medical long kopi ason sida ka dure ma kopi se ke nang ji ma alang li phan ke palang dun ji phan selang li phan labang so ar pu pilo posi alang li ar pu ting pen kam chi claim pam me son de mesen ji jong si alang li claim thek the pulong te ke claim thek tum han pe claim nang alang li labang song hoi ben sun tu ngoi ke claim thek tum du ji ke claim thek tum pe claim nang a thema alang li ki thek the pen jok alang li inut vet ki claim thek the pen jok pini tum kar biang long arara tum mate ki so de tum ki du ki sung chi tong nang lo la si la posona bangke alang le tum claim ki de nang ji la lo don pene kar biang long arara phan mate kar biang long autonomous council ke chari tum phan ke chunri gang tum mate ka pachini gang tum alam ngal halo la dawai abang available abeda la bangsa kotha nang dawai abang available abeda alam ke kidam tawni de tum social media to viral lo lage to thegam long loge la jokta alang le tum sile ka responsible lo la da kiso dera tum phanjong si dowai ta available pite khi polo tangte aka pre akam kopilo tumi claim theklang gente alang le tum responsible lo alang tum la ke claim vek nang ji lo dak se ke chelang tum phan jong si dowai de pedoron e polonte aka pre asai ke tum claim amas de khelo jong si alang le tum nona son ki thek the kamta kiun e kamta rai kring polo tangte lake poklana kam cholo lake ami thang apok phan chima tha cholo la se la boson IM la boson ICM la boson akar bing long ki chari tum la boson leader abang ke ni tum nang nelu jong si alang tum si claim pe the polo te pinyar ni tum theklong long dalo theklong pro lake kiun e binong lake pachu ba alam gelo nang tum ta vigil lo ke demu lang lo ke di nang tum theklong lo ke लेट्रिन का लेतरा बाथरूम का लेतरा ला आरी की सर सामने में ला बेसिन तक एकदम तेर पिक पिक हंग लो से के चला तुम किसुं नॉन चितों नांग लो लासी ला पसन आसाया बांके अलांग तुम क्लेम के दे नंग जी जोंगसी के बांग तुझी आर्नी ता ला पसन आसाय मिशन आसाय ला अलांग तुम क्लेम दे थे पोलो दंगते
laki itum arara pan isi thiri ason mandet po laki daksi kecelang tum wang pen a okapran kimejikali la solar ke acham si dam nang rong po don mali tum pini tum thegam nong lo labangso ai hemarlu nangkilu loge dak kepang thir asa kam ki klematum kam ki klem nong le pen jok ladak men thuprung lo ki pudam par lamali pin ladake bi phak vo kepang reng adi mosang nak lo men ai prung lo men thuprung lo lasil labangso lapoan na kidu kisung jitong nang kar biara tum mati inglong ara tum la somidel college long tasa alang tum wang pen immediate dak nang humrin nang ji la pen dak superintendent na medo superintendent na pin yarni ta amek jang joy si tum theklong lo athema lang ka ve ke hithi rui soselo posi tum ajulong lo lasi alang li tame dak nang humri re chelang le tasa la posona superintendent na phanta alang tum prabjin men action nang ji lanchol